Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӑҫал иккӗ, ҫитес ҫул пӗр ҫуртра хваттер уҫҫи параҫҫӗ. Пая кӗрсе хваттер илнисем пурӑнмалли вырӑнлӑ пулаҫҫех. Талӑкӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Канмалли кунсемпе уявсенче те. Ҫакӑ кӑшӑллӑ вируспа тӗпчев ирттерекен сакӑр лабораторине пырса тивет. Чӑваш кӗвви ҫеммине юратакансене уяв пӗр ҫӗре пухать. Нарӑс уйӑхӗн улттӑмӗшӗччен чӑваш музыкин фестивалӗ иртет. Пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен сахал тупӑш илекенсене патшалӑх тӗрлӗ тӗревпе пулӑшать. Чӑваш Енре, сӑмахран, виҫҫӗмӗш ҫул социаллӑ контракт пурнӑҫланать. Унпа усӑ курса республикӑра пурӑнакансем хӑйсен ӗҫне пуҫараҫҫӗ. Ялта пурӑнакансен ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма ансатрах. Хушма хуҫалӑха аталантарма ку, паллах, патшалӑхран пысӑк тӗрев. Йывӑр ларӑва лекнӗ ҫынсем те социаллӑ контрактпа нухрат илме пултараҫҫӗ. Ку ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракансенчен 57 проценчӗ шӑпах ҫак йыша кӗнӗ. Тӗревсен пӗр-пӗрне хушмалла. Услам пуҫаракан, хӑйӗн ҫине ӗҫлекен е хресчен кирек хӑшӗ пулсан та ура ҫине тӑратмалла, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Патшалӑх пулӑшсан вӗсем пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен чылайрах илме пуҫлӗҫ, палӑртрӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев «Справедливая Россия» политика партин председателӗпе Сергей Мироновпа видеокӗпер мелӗпе ҫыхӑнчӗ. Вӑл Чӑваш Ен ертӳҫине пӗтӗм партипе пӗр чӗлхе тупма пултарнӑшӑн тав турӗ. Пирӗн политика партийӗ сирӗн регионта питӗ тухӑҫлӑ ӗҫленине палӑртас килет, ҫӗршывра чи вӑйлисенчен пӗри шутланать, терӗ Сергей Михайлович. Кӑшӑллӑ вирусӑн пиллӗкмӗш хумӗ вӑй илнӗ. Кунсерен чирлекенсен йышӗ ӳссе пырать. Больницӑсенче сипленекенсем нумайланнипе Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар шкул ачисене нарӑс уйӑхӗн улттӑмӗшӗччен дистантлӑ майпа вӗрентеҫҫӗ. Ҫынсене килтен ӗҫлеме пуҫлаттарасшӑн. Тата ытти ҫирӗп йышӑну тума та тӳр килни ҫинчен каларӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Ҫарпа патриотлӑх ыйтӑвӗсене те тимлӗх уйӑрчӗҫ тӗл пулура. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Сергей Миронов Чӑваш Енри кадет корпусӗнче вӗренекенсене тӳлевсӗр вӗри апатпа тата тумпа тивӗҫтерни ырӑ пулӑм терӗ. Аса илтеретпӗр, ку йышӑну ҫинчен республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хӑйӗн Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче пӑкаланӑччӗ. Ҫавӑн пекех Ҫӗрпӳ районӗнчи Авангард ҫарпа патриотлӑх вӗрентӳ центрне уҫасси пирки каларӗ. Ҫак проекта пурнӑҫлама 350 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Справедливая Россия политика партийӗн регионти уйрӑмӗн конференцийӗ иртрӗ. Пухӑннисем партин регионти уйрӑмӗн председателӗн Игорь Моляковӑн ӗҫ пӗтӗмлетӗвне итлерӗҫ. Игорь Моляков Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн иртнӗ суйлавне, районсенчи депутатсен пухӑвӗн ӗҫне те хак пачӗ. Регионта пурӑнакансен йывӑрлӑхӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине каларӗ. Игорь Моляков партин регионти уйрӑмӗн председателӗ пулма Патшалӑх Думин депутатне Анатолий Аксакова сӗнчӗ. Конференцие хутшӑннӑ 44 делегат та вӑрттӑн сасӑлава хутшӑнчӗҫ. Политика партийӗн регионти уйрӑмӗн конференцине республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Пая кӗрсе хваттер илнисем пурӑнмалли вырӑнлӑ пулаҫҫех. Кун пирки Чӑваш Республикин строительство, архитектура тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Павел Данилов чӑрмавлӑ ҫуртсене ҫитсе курнӑ май каларӗ. У нас первая контрольная точка была 20 февраля, но вы уже вышли, когда вы должны были выйти на объект. У нас следующая контрольная точка какая будет? Пуш уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче кунта тепре килетпӗр, терӗ Чӑваш Республикин строительство министрӗ Павел Данилов. Чӑрмавлӑ ҫурт ҫӗкленине тимлесех тӑрассине палӑртрӗ вӑл. Ҫӗнӗ Шупашкарти строительсен урамӗнчи нумай хваттерлӗ ҫурта хӑйӗн нухратне хывса тепӗр пӗрлешӳ туса пӗтерет. Нарӑс уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче ӗҫе пуҫӑнмалла пулнӑ. Пӗрлешӳ вара икӗ эрне ытларах малтан тухнӑ. Ӗҫ хӗрсе кӑна пырать. Халӗ кран вырнаҫтараҫҫӗ. Чӑнах та ӗнтӗ пирӗн халӗ нумай объектсемпе ӗҫсем пуҫланнӑ. Самый йывӑрринче пулчӗ пуҫласси. Паян Ҫӗнӗ Шупашкарта куртӑмӑр ӗнтӗ вӑл пирӗн республикӑри механизмпа туса пӗтермелли ҫурт. Эпир ҫӗнӗ застройщик суйласа илсе ӑна ҫурта туса пӗтернӗшӗн ҫӗнӗ участоксем панӑ ӗнтӗ. Ҫав участоксем шучӗпе вӑл халь хӑйӗн шучӗпе ҫак ҫурта ҫӗклесе пӗтересшӗн. Пирӗн тата 8 хут ҫӗклемелле, пурӗ 16 этаж. Уйӑхне 2 хут хӑпартсан 4 уйӑхра кӑшкарне пӗтерӗпӗр», – сӑмахне малалла тӑсрӗ пӗрлешӳ ертӳҫи. Ҫӗртме уйӑхӗнче картишне хӑтлӑх кӗртме пуҫлӑпӑр, ҫурла уйӑхӗнче тӑрӑ витӗпӗр. Кашни уйӑхра мӗнле ӗҫ пурнӑҫлассине Олег Васянин Павел Данилова тӗпӗ-йӗрӗпе каласа пачӗ. Йӗркеллӗ пулсан ҫулталӑк вӗҫӗнче строительсен урамӗнче вӗр ҫӗнӗ ҫурт ҫӗкленмелле. Пая кӗрсе улталаннисен Ҫӗнӗ ҫула ҫак хваттерте кӗтсе илме шанӑҫ пур. Ҫӗнӗ Шупашкартан министр тӗп хулари Соляной микрорайонти 5-мӗш позицине ҫитрӗ. Аса илтеретпӗр, иртнӗ ҫулхи авӑн уйӑхӗнчен кунта ҫӗнӗ подрядчик ӗҫлеме пуҫларӗ. Объектра ӗҫсем хӗрӳ пыраҫҫӗ. Ака уйӑхӗччен 5-мӗш хута ҫӗклемелле. Усилились мы по секции А, потому что все-таки 16 этажей, поэтому ну, чуть быстрее надо. Граждански урамӗнче те ӗҫсем пыраҫҫӗ. Кунти ҫурта иртнӗ ҫултах хута ямалла пулнӑ. Проект пирки, подрядная организаци пирки ҫак ӗҫсем пӗтмерӗҫ ӗнтӗ. Анчах та хальхи вӑхӑтра нумай ӗҫсем кунта пӗтнӗ. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ пирӗн газ памалли пирки ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ҫуртӑн 98 проценчӗ хатӗр. Кӑлтӑксене нарӑс уйӑхӗнче вӗҫлемеллине каларӗ Павел Данилов. Чӑрмавлӑ ҫуртсенче ӗҫсем мӗнле пынине тӑтӑшах тӗрӗслесех тӑрӑпӑр. Тепӗр тӗрӗслеве те пире чӗнессе шантарчӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен шучӗ кунсерен ӳсет. Иртнӗ талӑкра ҫеҫ 1051 ҫын ҫак амакпа чирленине палӑртнӑ. Виҫӗ ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Ку чухне шур халатлисене пӗрре те ҫӑмӑл мар. Республикӑри медицина катастрофипе васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан центрта шӑнкӑравсем йышӑнакансем ҫитменни те шухӑшлаттарать. Пӗр талӑкра ҫеҫ 122 номерпе 2000 яхӑн шӑнкӑрав килет. 103-пе те 7 пине ҫитни те пулнӑ. Ҫавна май волонтерсемпе студентсене явӑҫтарнӑ та. Йывӑрлӑхран тухмалли ыйтусене Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева тата Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов вырӑна тухса тишкерчӗҫ. Оператор горячей линии Минздрава Чувашии Дарья, слушаю вас. Здравствуйте. Дарья Гусарова Шупашкарти медицина колледжӗнче тӑваттӑмӗш курсра вӗренет. Чир алхаснӑ вӑхӑтра халӑха пулӑшу кирлине хӗр лайӑх ӑнланать. Кунта эпӗ практика тухатӑп. Кунне улт сехете пӗр кунта ӗҫлетпӗр. Пирӗн пата тӗрлӗ шӑнкӑравсем килеҫҫӗ. Ытларах тухтӑр киле чӗнесси тата ӑҫта вакцинироваться тумалли пирки ыйтаҫҫӗ, больничный лист уҫасси пирки ыйтаҫҫӗ. Тата ытти тӗрлӗ ыйтусемпе те звонить тума пултараҫҫӗ. Кунне эпир 35 40 шӑнкӑрав улт сехет хушшинче йышӑнма пултаратпӑр. Пури центрта 30 оператор ӗҫлет. Вӗсем 103, 122-пе килекен шӑнкӑравсене йышӑнса ӗлкӗреймеҫҫӗ. Чылай чухне халӑха психологи пулӑшӑвӗ те кирлӗ. Пӗрисем усал вируса ҫаклатнипе хӑраса ӳкеҫҫӗ, теприсем пӗччен пурӑннӑран никамран пулӑшу ыйтма пӗлмеҫҫӗ. Вӗсемпе психологсем ӗҫлеҫҫӗ. Ыран мӗн пуласси паллӑ мар. Чирлекенсен шучӗ тата та ӳсме пултарать. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева каланӑ тӑрӑх, халӑхран шӑнкӑравсене йышӑнмалли хушма пӳлӗм йӗркелемелле. Хальлӗхе ӑна тӗп хулари волонтерсен центрӗнче пӑхса хунӑ. Пӗтӗмпе Чӑваш Енре 14 лабораторие анализ кӑтартӑвӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Вӑтамран кунсерен кӑшӑллӑ вируспа ҫеҫ 10 000 тӗпчев ирттереҫҫӗ. Ку эрнерен Сывлӑх сыхлав министерствине пӑхӑнакан сакӑр лаборатори кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлеме пуҫлать. Талӑкӗпех ӗҫлеҫҫӗ канмалли кунсемпе уявсенче те. Лабораторисем ятарлӑ йышӑну пуличченех ҫакӑн пек тимлӗҫ. Ахальтен мар чирлекенсен йышӗ ӳсет ҫавна май ПЦР-тест тӑвасси нумайланать малтанхипе танлаштарсан икӗ-виҫӗ хут та хӑпарнӑ. Ҫынсем тест результачӗсене нумай вӑхӑт кӗтмелле тесе час-час кӑмӑлсӑр пулни те ҫак утӑма тума хистенӗ. Чир-чӗр алхаснӑ вӑхӑтра сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмалла. Халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курмаллине, лавкка тата пысӑк суту-илӳ ҫурчӗсене кӗриччен вара QR-код кӑтартмаллине кашниех пӗлет ӗнтӗ. Мӗнле йышӑнать-ха ҫакна халӑх? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫакна тӗпчеме лавккасене тата тӗп хуламӑрти суту-илӳ комплексне ҫитрӗ. Когда делали, Юрий Павлович? Когда делали? Недавно, это что? Месяц назад или два. Разверните, пожалуйста. А? Разверните бумажку. Здравствуйте, QR-код предъявите, пожалуйста. Ой, я забыла дома. Хальхи вӑхӑтра лавккана ҫул тытсан сыхлӑх эмелне тутарнине ҫирӗплетекен электрон QR-кодсӑр ҫитме те май ҫук. Е прививка тунине палӑртакан QR-кода хут документпа йышӑнаҫҫӗ. Тӗп пасарта халӑх йышлӑ. Халӑх вӑрҫӑнмасть, пӗр сӑмахсӑрах кирлӗ документа кӑтартать, палӑртаҫҫӗ кунта вӑй хуракансем. Паянхи кун QR-кодсене ӗнтӗ пурте хӑнӑхрӗҫ, ҫынсем кӗреҫҫӗ, QR-кодсене сразу предъявлять тӑваҫҫӗ, кӑтартаҫҫӗ. И проблема ҫуккӑ. Пурте тӗрӗслетпӗр, ӑнланмалӑхсем ҫуккӑ. Ӗҫлетпӗр, тӗрӗслетпӗр. Кулленех кирлӗ тавар туянас тесен пасар лавкка таврашне ҫул тытать халӑх. Хӳтӗлев хатӗрӗсемпе те кунта кашниех усӑ курать. Яваплӑха кашниех туять. Пасара пӗр ҫынна та документсӑр, маскӑсӑр кӗртмеҫҫӗ. Сыхлӑх йӗркине пӑхӑнни чирлекенсен йышне чакарма пулӑшать. Ҫакна халӑх ӑнланма тӑрӑшать. QR-код мана тӗрӗслени пач та чӑрмантармасть. Эп ӑна савӑнсах кӑтартма пултаратӑп. Ыйтсассӑн пур ҫӗрте те. Проверять тумалла, тӗрӗслемелле. Камӑн кам ҫук тоже лайӑх мар. Мне тумалла, это как привык тумалла. Уже лайӑхрах. Уже хӑнӑхса ҫитетпӗр ӗнтӗ, каждый год проверять тусассӑн уже до автоматизма доходит, кӑларатпӑр та кӑтартатпӑр. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗрлӗ тавар сутакан ятарлӑ лавккасене те ҫитрӗ. Лавккан пин тӑваткал метртан пысӑкрах лаптӑк пулсассӑн кунта та QR-кодсӑр кӗртмеҫҫӗ. Кунта та халӑх QR-кодсене тӗрӗсленӗшӗн тарӑхмасть. Кашни килен-каян кирлӗ документа кӑларса кӑтартать. Республика кӑларӑмӗ Маргарита Мельникова, Наталья Егорова, Георгий Кривошеин. Кӑҫалтан муниципалитетсемпе районсем, ял тӑрӑхӗсем пӗр тытӑма кӗрӗҫ. Чылай тӑрӑха пӗрлештерсе муниципалитет округӗсем туса хурӗҫ. Ҫакна май медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме, халӑх ыйтӑвӗсене пӑхса тухса тишкерме, ҫулсене пӑхса тӑма, вӗрентӳ тытӑмӗнчи ыйтусене татса пама меллӗрех те ансатрах пулӗ. Пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче икӗ район заявка тӑратнӑ. Паян Улатӑр тӑрӑхӗ кирлӗ документсене Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне илсе ҫитерчӗ. Саккуна улшӑну кӗртиччен чылай саманта тишкернӗ муниципалитет тӑрӑхӗн ертӳҫисемпе, депутатсемпе чылай ӗҫ пурнӑҫланӑ. Чылай саманта тишкернӗ, ял тӑрӑхӗсене халӑхпа пӗрле пухусем ирттернӗ. Ыйтусем те чылай сиксе тухнӑ. Ҫапах та пӗр шухӑшлӑ пулса улшӑнусене ырланӑ. Улатӑр тӑрӑхӗнче те муниципалитет округӗ туса хурас сӗнӗве халӑх ырласа йышӑннӑ. Акӑ паян кирлӗ документсем хатӗр. Малашне Улатӑр муниципалитет округӗ пулӗ, администраци центрӗ Улатӑр хули. Парӑма кӗнӗ ҫыннӑн банк счечӗ ҫинчен укҫа тытса юлчӗҫ пулсан суд приставӗсен службинчен пулӑшу ыйтма ирӗк пур. Нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен парӑм шыраса илесси ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртнӗ. Кун пирки Гарант компани пӗлтерет. Парӑма кӗнӗ ҫыннӑн тупӑшӗнчен, тӗслӗхрен, ӗҫ укҫинчен е пенсирен тытса юлнӑ хыҫҫӑн кӗмӗл пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен сахалтарах пулсан вӑл суд приставӗсен службине пырса ӗҫ укҫине е урӑх тупӑша пурӑнмалли пӗчӗк виҫеччен тӗкӗнмелле мар тесе заявлени ҫырма пултарать. Заявлени тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн ҫакна пурнӑҫлакан суд приставӗ йышӑну кӑларать. Ҫакӑн хыҫҫӑн банк е кредит пӗрлешӗвӗ тытма юраман суммӑна куҫарса илеймест. Анчах та чару виҫи пурнӑҫлав документне пырса тивмӗ. Алиментсем шыраса илессипе, тӑрантараканӑн вилӗмӗпе ҫыхӑннӑ сиене тавӑрассипе тата ытти те. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче пысӑк уяв. Ҫак кунсенче унта чӑваш музыкин фестивалӗ иртет. Шӑпах халӗ унта Сарпике балет пырать. Тепӗр кун Нарспи опера пулать. Нарӑс уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче гала-концерт. Шывармань опера пуҫланас умӗн шутлӑ минутсем. Василий Николаев артист экзамен умӗнхи пек куракан патне тухиччен питӗ хумханнине пытармасть. Сӑрланать, хитре тум тӑхӑнать, хальхинче вӑл Палля сӑнарне калӑплать. Чӑваш кӗввин фестивалӗ шӑпах «Шывармань» оперӑпа пуҫланчӗ. Пирӗн валли вӗсем питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн, шел пулсан та пирӗн чӑваш чӗлхи сӳнсе пырать пек туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн чӑвашла юрлакансем сахал пирӗн. Эпир хамӑр чӑваш чӗри ҫинче пурӑнатпӑр, ҫавӑнпа та пире кирлӗ нумайтарах чӑваш кӗввисем. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ҫамрӑксене, шкул ачисене аталантармалла, хамӑрӑн чӑваш музыки патне туртӑнтармалла. Кулиса хыҫӗнче тӑнӑ чуне яланах вӑл кӑштах пӑшӑрханан, мӗнле пулать-ши, мӗнле, мӗнле тумалла-ши, мӗнле-ши. А кайран сцена ҫине тухсассӑн пӑшӑрханни пирки манса каян. Унта, унта сцена ҫинче вара эп мар, Михаил Макшанов мар, унта роль. Мӗнле роль пулать, ҫав роле. Паян, например, Магаҫ ролӗ Шывармань спектакльте. Тепӗр кун урӑх спектакль. Чӑннипе каласассӑн мана пӗтӗм сӑнар та килӗшет. Артистсем те, куракансем те чӑваш кӗввин фестивальне хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ. Тунсӑхланӑ. Театра ҫӳре пырӑм кӑмӑлсемпе, чтоб театра килсен чун уҫӑлать, япӑххине манса каян, пурӑнас килет, савӑнас килет. Ватти те, вӗтти те «Шывармань» оперӑна савӑнса кӗтсе илчӗ. Кӗвӗ ӑстисем залра ларакансен чун-хӗлӗхне хускатма пултарни иккӗлентермест. Вӗсем те ку фестивале тӗплӗ хатӗрленнӗ, репетицисем хыҫа юлнӑ. Вырӑс тата ытти халӑх ҫынни валли титрсем хатӗрленӗ. Ҫавӑнпа чӑваш кӗввин асамлӑхӗпе кашниех киленме пултарать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Сергей Емельянов, Никита Павлов. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата саккӑр тӑхӑрҫӗр 26 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.